Ó. Ti ta te ti ta te ti ta te ti ta ti ta e fe ti ta te ti ta ta ti ta te ti ta te ti ta te ti ta ti ta e fe ti ta te ti ta ta ti ta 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 ta te ti ta ta te ti ta ta ti ta ta te ti ta. Tem alguns lugares que costuma fazer lá a linguagem rítmica com a ligadura, no caso aqui, ó. Tá, né? Aqui é ensinado, faz os três primeiros tempo aqui, as três primeiros movimentos e depois faz os outros dois por últimos. A gente não costuma ligar aqui, mas tem lugar que fala assim, ó. Tá, tete, tá, ti. Aqui não, a gente faz ta, ta, ti. Ou aqui, ta, ta, te, ti. Aí depende de região para outra. Tá bom? Aqui, ó. Tai, fe, ti. Ó, tai, fe, ti. Tá certo? Deus abençoa.